Норуот уус-уран оҥоһугун маастара, иистэнньэҥ Изабелла Элякова төрөөбүтэ 70 сааһынан уонна Өбүгэ үгэһэ общественнай хамсааһыны төрүттээбитэ 20 сылынан Таатта саарыта Дьохсоҕон тирэҥсэтэ диэн иистэнньэҥнэр аһаҕас күрэстэрин иккис төгүлүн тэрийдэ. Изабелла Элякова ийэтиттэн Мандар Уус этиитинэн ийэ иистэнньэҥтэн Анна Николаевна Акимоваттан саха төрүт ииһин кистэлэҥнэрин билбитин дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэр баҕаттан элбэх бырайыагы тобулан олоххо киллэрбитэ. Түмэллэргэ харалла сытар материаллары чинчийии, ону тилиннэрии, киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрии үлэлэрин бу 20 сыл устата тиһигин быспакка ыытан кэллэ. Изабелла Иннокентьевна саханы уһун тыыннаабыт хара ииһи, ол эбэтэр тымныыттан харыстыыр тирии таҥастарын тилиннэрэргэ ордук кыһаллар. Бу да сырыыга түмэллэр уонна иистэнньэҥнэр күүстэринэн тэриллибит этэрбэс быыстапката дьон сэҥээриитин ылла. Дьоро бэлиэ тэрээһиҥҥэ Чурапчы Алаҕарыттан үҥкүү бөлөҕө аат ааттаан көрө-истэ кэлбит. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ сүрдээҕин астынан үөрэн кэллибит. Тоҕо диэтэххэ биһиги эмиэ саары этэрбэһэ тиктэммит бэйэбит үҥкүүбүт таҥаһыгар эбиниэхтээхпит. Ону бу Изабелла Иннокентьевна иистэнньэннэрин мунньан араас этэрбэстэр быыстапкаларыттан көрөммүт, өссө онно опыт ыламмыт, бэйэбит этэрбэстигэргэ үөрэнэн барыахпыт. Уонна оттон бу Ытык Таатта иһэригэр биһиги ааспыт 2023 сыллаахха Иис-уус ас фест диэн фестивальга кыттаммыт, эмиэ ситиһиилээх кыттан барбыппыт. Онтон кынаттанаммыт бу билигин Ытык Таатта иһэригэр ыҥырыылаах ыалдьыт буоламмыт кэлэммит кытта кытынныбыт, үҥкүүлээтибит, наһаа астынныбыт. Ытык Таатта дьонугар-сэргэтигэр итии истиҥ эҕэрдэ, тэрээһин үчүгэй баайтык аастын. Изабелла Никентьевна өссө таһаарыылаахтык үлэлээтин, хамсаатын, өссө саҥаны айдын диэммит бэйэбит алгыспытын тиэрдэбит. Чөркөөх далбар түмсүүтэ Изабелла Элякованы кытта ыкса алтыһан үлэлээбитэ быданнаата. Ол түмүгэр кинилэр өбүгэ ииһин киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрээччи, тарҕатааччы буоллулар. Чөркөөххө далбар түмсүү диэн фольклорунан дьарыктанар 2012 сыллаахха тэриллибиппит. Онно буоллаана, онно тэриллибитэр Изабелла Иннокентьевна тиийбитэ биһиэхэ уонна дьэ биһиэхэ туох диэбитэ өбүгэ таҥаһын сөргүтүөххэйин таатталар. Онон мин онно кыттыһар дьону уонна бу чөркөөхтөрү музейдаах иҥнээ дьоннору кыдьаҕас чөркөөҕү көрөбүн диэбитэ. Ону буолааннаттан биһиги түмсүүнү ылынаммыт, киниэхэ кинини кытта бииргэ үлэлээммит, үлэбитин саҕалаабыппыт. Аан бастаан биһиги бу саары этэрбэстэн үлэбитин саҕалаабыппыт. Ону дьэ Туора Күөлгэ Изабелла Иннокентьевна ийэтэ Анна Николаевна Акимова диэн ийэ иистэнньэн норуот маастара баарын билэммит дьэ онно тиийбиппит. Онно тиийэммит хоно сытаммыт түмсүүлэр киниттэн сүбэ-ама ылбыппыт, киэп ылбыппыт. Инньэ наммыт дьэ биһи онтон тирэх ыламмыт эмиэ бары тус-туһунан бэйэ-бэйэбитигэр тиктибиппит. Оннуттан хаамай тугун конуонун барытын тутуһан. Ону Анна Николаевна көрөн үөрбүтэ, дьэ бу наһаа үчүгэйдик тикпиккит, тугун барытын тутуспуккут диэн. Онтон иккиһин буоллаҕына Изабелла Иннокентьевна тиийэн олох бу 16 19 үйэтээҕи оруоһуттар, баай оруоһуттар кыргыттарын да таҥастара уопсайынан маннык музейга баар таҥастартан эһиги саҕалыыгыт дуо диэн биһигини көрдөспүтэ. Ону буоллаҕына биһиги бастаан ыарырҕатан ыарырҕаппыппыт. То соннорбут кытыылаах соннор, онно дьэ дьабака бэргэһэ, уостаах үтүлүк иҥин диэн. Уопсайынан ыарахан уна тигиитэ иҥинэ олох атын, оһуобай олох ураты. Онуттан кини кэлэн көрдөрбүтүн кэннэ биһиги толкуйдаан барыммыт сөбүлэспиппит. Онон дьэ бу түмсүүбүт 11 киһи буоламмыт, 11 буоламмыт сөбүлэһэн ылсаммыт эмиэ үлэбитин саҕалаабыппыт. Онно хата биһиги дьолбутугар бу Ытык Күөлгэ Изольда Иннокентьевна диэн наһаа үчүгэй иистэнньэн баара. Ону кини дьэ биһиэхэ утары баран биһи ол ыарахан үлэни ылсыбыта. Инньэнэн 2 сылы быһа биһиги бу таҥаспытын кини тикпитэ. Ону дьэ дьабака иҥин бэргэһэ, хороох дьабака бэргэһэлэр наһаа уустуктар, элбэх бу түүлээҕи эрэйэр, соммутугар эмиэ үрдээх барыта иҥииринэн иҥин, иҥиир сабынан иҥин тигиллиэхтээх этэ. Оннуттан ылсаммыт, 2 сылы быһа тиктэрэн бараммыт биһиги туохха 2019 сыллаахха Намҥа Олоҥхо ыһыаҕар тиийбиппит. Онно тиийэммит дьэ бастакы аан бастакынан дьэ ол туохха күрэххэ кыттыбыппыт. Саха таҥаһын күрэҕэр ол онно кыайыы чыпчаалын өрөгөйүн онно билбиппит. Кылаан чыпчаал аатын ылбыппыт. Онтон тэптэрэммит дьэ аны хаарыс солко таҥаһынан туга эмиэ эмиэ айыаҕын тиктиэҕин диэн эмиэ 18-19 сыл сыллардааҕы оччотооҕу интеллигенциялар таҥастарын аны тиктэрэргэ туруммуппут. Эмиэ Таатта таҥаһа. Дьэ ол онтукабытын эмиэ иистэнньэммит Изольда Иннокентьевна үрдээҕин эмиэ итиччэ ыарахан уустук үлэни ылынан эмиэ 2 сыл курдук дьэ иистэннэрбиппит. Инньэ гынан бу биһи бу таҥастарынан наһаа элбэх туохтарга сырыттыбыт. Олоҥхо ыһыахтара сырыттыбыт. Барыта 4 олоҥхо ыһыаҕар сырыттыбыт. Онно сырыттахпына дьон сэҥээриитин ылабыт. Бары көрөллөр, истэллэр, кэлэн ыйыталлар, эккирэтэ сылдьан хааска түһэллэр, түсүһэллэр даҕаны. Уонна буоллаҕына таҥаспытын барытын түһэрэллэр. Хантан сылдьаҕытый дииллэр. Ону биһи таатталарбыт диибит. Ээ, дьэ таатталар буолуохтаах дьон эбиккит диэннэр Хүдээҕин биһирииллэр уонна Тааттаны будук сыаналыыллар диэн биһиги оттон итинник дьарыктана сылдьабыт. Онон биһиги дьэ бу өбүгэ таҥаһын сөргүтүүгэ эмиэ иһин улахан үлэни үлэлээтибит дии саныыбыт. Онон оттон инникитин эмиэ туох эмэ толкуйдар киирдэхтэринэ эмиэ итинник ылсыһан иһиэхпит диэн баҕалаахпыт. Этэрбэс тигиитин күрэһигэр барыта 9 иистэнньэҥ кытта кэлбит. Ирдэбил быһыытынан этэрбэс аҥарын уонна билэтин дьиэлэригэр тигэн аҕалбыттар. Ити сорудахтарын толороллоругар Изабелла Инкентьевна телефон, интернет көмөтүнэн сүбэлээн, ыйан-кэрдэн биэрбит. Биллэ, хайдах буолуохтааҕын Бу саары этэрбэс кини тоҕо именно буду кини умса түһэрин уонна ол кини туох суолталааҕын тугун барытын ирдиир туох жюри ирдиэҕэ уонна сииктэрин уостарын көрүөҕүм ким хайдах материал уонна дьохсоҕун тириҥсэтин тигэргэ ким эмэ холонор дуу холоммот дуу диэммин ити хайаатым уонна быйылгы дьылларга ааспыт сырытааҕы курдук буолбатах тоҕо эрэ саха булка даҕаны туохха даҕаны туохтар кожа саары уонна буоллаҕына түнэ даҕаны ону кытары сарыы бу материаллар наһаа күндү буолан хааллылар олох көстүбэт буоллулар инньэнэн материалларын булбаккалар саха дьахтарын дьиннээх сатабылын даже көрдөрөр эргиттэн урҕаттан да буоллар хантан эрэ материал булан таһаарар дьэ толкуйдаатынар диэммин олаҕанан минэн кинилэргэ оннук тугу сыалы-соругу туруорбутум. Ону мин көрдөхпүнэ ити бастакы түһүмэҕин үрдээх үчүгэйдик аастылар. Уонна буоллаҕына ити көрөбүн сорохтор наһаа катанах тириини, саха бултугун тириилэрин була сатаабыттар. Ити тириилэр буоллаҕына иннэ наһаа киирбэт, дөбүт ыйыһыран хаалбыт, ити краскаламмыт химическая обработканы барбыт тириилэр үрдээх сахалыы илиинэн тигиигэ наһаа ыарахан. Билигин кинилэр илиилэрин тарбахтарын сүрэхтэрэ бугатын таарыттарбат гына сүрэх курдук тэбиилиир буолуор диэри ыалдьан олороллор. Дьэ, хасыҥы күнүгэр кинилэр хайдах тураннар бу тугу күрэһи бүтэрэллэрин билбэтим гынан баран, бу саҕаламмыт ис биллэн турар кинилэр быраҕан кэбиһиэхтэрэ суоҕа, дьиннээхтик саҕалаабытын бүтэрбэтэхтэринэ даҕаны бу тэрбэһи кэтиэхтэрэ. Тааттаҕа аан бастаан республикаҕа оччолорго ким да сэҥээрбэт эрдэҕинэ ийэм тикпит саары этэрбэһин мин Симэх галереяҕа туохха Якутия мастеровая санаатам баһылын аайы кыдьы-ходьук илдьэ киирээччитим ким да сэҥээрбэт этэ. Сэҥээрбэттэр этэ ким даҕаны бу былыргы тигини илиинэн тигини аахайбаккалар ааһа тураллар этэ күлүмүрдээбити уонна оһуору эрэ көрөр кэмнэригэр ити наһаа хайдах эрэ миигин наһаа хомотор уонна хайыыр этэ. Өһүргэнэ саныыр этим. Махтанабын мин ийэбэр бу аан бастаан ким да сэҥээрбэт хара иистэн саары этэрбэһин республикаҕа эрэ таһаарарын ааһан мин көмөбүнэн биллэн турар рекламатын кыйдаҕым булу аан дойдуну кругосветное путешествиены оҥорбута. Сир шарын хотугу эргимтэтинэн төгүрүччү иили эргийбит Таатта саары этэрбэһин тикпит киһинэн мин төрөппүт ийэм Анна Николаевна Акимова буолар. Бүгүн кини аатыгар бу элбэх үчүгэй тыллар ахтылынналар. Эбээбит диэн ааттыыр ааттыыр кыргыттара бука бары кэлэн олороллор. Онон бу кини алы гыныаҕа уонна бу мин саҕалаабыт туохпун кыыһым бу туохтаан тэрийэн өссө бу сүппэтин туһугар кыргыттарбын истинньиҥ кыргыттарбын батыһыннаран аҕалан манна бу туохха дьоҥҥо-сэргэҕэ бүтүн республикаҕа таһааран ааттын таһаарда диэн биллэн турар үөһэттэн анараа дойдуттан син биир арчылыы сылдьыаҕа диэн үөрэ үөрэ үөрүөҕэ диэн саныыбын. Бу биһиги ыытар, мин ыытар конкурстарбар кэллэҕинэ эдэригэр түһэрин уонна олох атын бэйэтин эйгэтигэр киирэн хааларын бүгүҥҥү дакаастабыла эһиги көрөргүт били этэрбэс саҕаланыаҕыттан конкурс быыстапка арыллыаҕыттан дьон санаата хайдах курдук өрө көтөҕүллүбүтүн уонна Сүрдээх истиҥ, наһаа иһирэх, истиҥ, сэмэй баайкайдык барбытын иис тула наһаа дорҕоонноохтук, наһаа айдааннаахтык иис ытыллыы уһуохтааҕын курдук чуумпутук, үрдээх үчүгэйдик ааспытыттан мин үөрэбин, астынабын уонна бу хара иис дьиннээх кутун сүрүн өйдөөбүт, өйдүүр дьоннор бааллар эбит. Күнү өлүө-сүтүө суох уонна иннин диэки салгыы барыһык диэммин олох бигэ эрэллээхпин. Кэлэр биэриигэ иистэнньэҥнэр үлэлэрин билиһиннэриэхпит. Икки күннээх күрэс түмүгүнэн ким бастыҥ сииктээҕин, хара ииһи кыайа туппутун билиэххит. Дойдум дьоно биэриини көтүппэккэ көрөргүтүгэр.